Díomh háir agus fáilteach agus í Seisiún le neamh. Tásúla go mú lí cuine go más mála agus ré a ha Seisiún Aclaíocht eile. In neamh tá muid díúisteach ar curcéad eile agus be muid ag díúisteach ar na matan ar fad i do chud cosa, i do chud lábha, i do cléireach agus i do bhrain. Inis ar nús chula fí seán eile ar rinne mis líb chuine í súl dhéir ar a bhí seán go bheith mu goanna na gceart as go nearí líb. Isteach le inis go dtí báilta híam, gníomhí híam agus ámór, má sibh.
Má sé bhí chuirde an obid, Tásúla bhfuil mátán ceart leor tar éis an session sin. Nis chuinnig súil lenach Instagram, YouTube agus Facebook glór na mail le haid níos mó gníomhachtaí mar seo áil. Go dtí chéadú eile, fána gí slán.